السلام عليكم أصدقائي، مرحبا بكم في حصة جديدة من الجمل الجاهزة. في هذه الحصة سوف أتطرق أيضا إلى أكثر من جملة جاهزة للتحدث. وفرت عليكم الجهد والوقت، ما عليكم هو حفظها واستعمالها مباشرة دون الانتظار، واشكروني من بعد. على بركة الله. Cela m'arrange. Cela m'arrange. هذا يناسبني. Cela m'arrange. هذا يناسبني. Cela m'arrange. إذا أردت أن أقول هذا يناسبك، يعني يناسبك أنت. هذا يناسبك. سوف أقول Cela t'arrange. نقوم باستبدال ما بطا. ما تعنيني أنا، لكن طا تعنيك أنت. هذا يناسبك. Cela t'arrange. Cela t'arrange. Par exemple, cette date m'arrange bien. Cette date m'arrange bien. هذا التاريخ يناسبني. هذا التاريخ يناسبني. Cette date m'arrange bien. وإذا أردت أن أقول هذا التاريخ يناسبك، سوف أقول Cette date t'arrange bien. Cette date t'arrange bien. Reste à ta place. Reste à ta place. ابقى مكانك. Reste à ta place. ابقى مكانك. C'est une question de temps. C'est une question de temps. C'est une question de temps. المسألة مسألة وقت. C'est une question de temps. المسألة مسألة وقت. Tout à l'heure. Tout à l'heure. Tout à l'heure. هنا كاين لا ليزون entre T et A. قمنا بقراءتها تا. Tout à l'heure. Tout à l'heure. عما قريب. عما قريب. Tout à l'heure. Tout de suite. Tout de suite. Tout de suite. على الفور. Tout de suite. أنا أتعمد التكرار لكي تستطيعون نطقها جيدا وحفظها لكي تستعملونها مباشرة دون أخطاء أو دون نسيان. Pas du tout. Pas du tout. على الإطلاق. Pas du tout. على الإطلاق. Tout d'un coup. Tout d'un coup. Tout d'un coup. فجأة. فجأة. Tout d'un coup. Tout d'un coup. Pas de problème. Pas de problème. Pas de problème. لا مشكلة. Pas de problème. لا مشكلة. Pas de problème. أعتقد أنه على حق. تقال Je crois qu'il a raison. Je crois qu'il a raison. أعتقد أنه على حق. Je crois qu'il a raison. Vous avez raison. Vous avez raison. أنتم على حق. هنا vous avez raison نستعملها في حالتين. إذا كنت أتحدث مع جماعة من الناس أقول vous avez raison. وأيضا أستعملها إذا كنت أتحدث مع شخص واحد لكنه أكبر مني سنا أو أكبر مني هبة. Par exemple أستاذ لا أتكلم معه بصفة tu، وإنما أتكلم معه بصفة vous.
هنا أستعمل vous avez raison، أنت على حق، لكن الترجمة الحرفية تعني أنتم على حق. أما إذا كنت أتحدث مع شخص عادي، مثلا أمي أو أخي أو صديقي، سوف أقول له tu as raison، أنت على حق، tu as raison. Je crois tu as raison. Je crois tu as raison. أعتقد أنك على حق. Je crois tu as raison. Si ma fille. Si ma fille. Si ma fille. إنها ابنتي. Si ma fille. إنها ابنتي. Si sa fille. Si sa fille. إنها ابنته. إنها ابنته. عندما أريد أن أتحدث عنك أنت سوف أقول إنها ابنتك، سوف أقول سي ta fille. سي ta fille. إنها ابنتك أنت. عندما أريد أن أقول إنها ابنتكم أنتم، ابنتكم أنتم، سوف أقول سي votre fille. إنها ابنتكم. سي votre fille. سي votre fille. إنها ابنتكم. أما إذا أردت أن أقول إنها ابنتنا، إنها ابنتنا، سوف أقول سي notre fille. سي notre fille. إنها ابنتنا. سي notre fille. سي ton livre. سي ton livre. إنه كتابك. سي ton livre. وإذا أردت أن أقول إنهم كتبك سوف أقول ce sont tes livres. إنهم كتبك. ce sont tes livres. مجموع livre un كتاب. إنهم كتبك. ce sont tes livres. Si votre ami. Si votre ami. إنه صديقك أو إنه صديقكم. Si votre ami. هنا votre نستعملها في حالتين، إنه صديقك أو إنه صديقكم. Si votre ami. أما إذا أردت أن أقول إنهم أصدقائكم، مجموعة من الأصدقاء، أصدقائكم أنتم، سوف أقول ce sont vos amis. Ce sont vos amis. إنهم أصدقائكم. ليس صديق واحد، وإنما أصدقاء، مجموعة من الأشخاص. Ce sont vos amis. Ce sont vos amis. Je lave mes vêtements. Je lave mes vêtements. أغسل ملابسي. Je lave mes vêtements. Je marche un peu. Je marche un peu. أتمشى قليلا. Je marche un peu. Je cours un peu. Je cours un peu. أجري قليلا. Je cours un peu. Je cours un peu. Je fais du sport. Je fais du sport. أنا أمارس الرياضة. Je fais du sport. Je regarde un film. Je regarde un film. Je regarde un film. أنا أشاهد الفيلم. أنا أشاهد فيلم. Je regarde un film. إذا أردت القول أنا في السوبر ماركت، أنا أتواجد في السوبر ماركت، سوف أقول je suis dans un supermarché. Je suis dans un supermarché.
أنا أتواجد في سوبر ماركت. Je suis dans un supermarché. وإذا أردت أن أقول أنا ذاهبة إلى سوبر ماركت. أنا ذاهبة إلى سوبر ماركت. سوف أقول Je vais aller au supermarché. Je vais aller au supermarché. J'étais au supermarché. J'étais au supermarché. أنا كنت في السوبر ماركت. كنت في الماضي. J'étais au supermarché. J'étais au supermarché. Son idée est intéressante. Son idée est intéressante. Son idée est intéressante. فكرته مثيرة للاهتمام. فكرته مثيرة للاهتمام. Son idée est intéressante. Ton idée est intéressante. Ton idée est intéressante. فكرتك مثيرة للاهتمام. Ton idée est intéressante. Ton idée est intéressante. Mon idée est intéressante. Mon idée est intéressante. فكرتي مهمة للاهتمام أو مثيرة للاهتمام. Mon idée est intéressante. Mon idée est intéressante. J'ai un grave problème. J'ai un grave problème. J'ai un grave problème. لدي مشكلة خطيرة. لدي مشكلة خطيرة. J'ai un grave problème. وإذا أردت أن أقول أنت لديك مشكلة خطيرة. Tu as un grave problème. Tu as un grave problème. هنا tu as le verbe avoir. Tu as un grave problème. لديك مشكلة خطيرة. Nous avons un grave problème. Nous avons un grave problème. لدينا مشكلة خطيرة. Nous avons un grave problème. Vous avez un grave problème. Vous avez un grave problème. أنتم لديكم مشكلة كبيرة. لديكم مشكلة كبيرة. Vous avez un grave problème. Je suis devenu amoureux de français matériel. Je suis devenu amoureux de français matériel. Je suis devenu amoureux de français matériel. أصبحت أحب مادة الفرنسية. أصبحت أحب مادة الفرنسية. إن شاء الله سوف تحبون اللغة الفرنسية وتفهمونها وتستطيعون التكلم بها معي إن شاء الله. Je veux apprendre la langue française. Je veux apprendre la langue française. أريد التعلم اللغة الفرنسية. أريد تعلم اللغة الفرنسية. Je veux apprendre la langue française. Pour parler français rapidement. Pour parler français rapidement. من أجل التكلم الفرنسية بسرعة. Pour parler français rapidement. من أجل التكلم الفرنسية بسرعة. Pour parler français rapidement. IOC وأيضا IOC pour améliorer la prononciation.
pour améliorer la prononciation. Pour améliorer la prononciation. من أجل تحسين النطق. من أجل تحسين النطق. Et aussi pour améliorer la prononciation. Je veux apprendre la langue française pour parler français rapidement et aussi pour améliorer la prononciation. Je veux apprendre la langue française pour parler français rapidement et aussi pour améliorer la prononciation. أريد التعلم اللغة الفرنسية من أجل التحدث بها بسرعة وأيضا من أجل تحسين النطق. Je veux apprendre la langue française pour parler français rapidement et aussi pour améliorer la prononciation. Je fais actuellement du shopping. Je fais actuellement du shopping. Je fais actuellement du shopping. أقوم حاليا بالتسوق. Je fais أقوم actuellement حاليا du shopping بالتسوق. Je fais actuellement du shopping. أقوم حاليا بالتسوق. Je me suis allongé. Je me suis allongé. أنا مستلقي. Je me suis allongé. Je me suis allongé. أنا مستلقي. Je révise mes leçons. Je révise mes leçons. Je révise mes leçons. أنا أراجع دروسي. Je révise mes leçons. Je révise mes leçons. Je révise mes leçons. أنا أراجع دروسي. Je fais le ménage. Je fais le ménage. أقوم بالتنظيف. Je fais le ménage. Je lis mon journal. Je lis mon journal. أقرأ جريدتي. Je lis mon journal. أقرأ جريدتي. Je prépare le dîner. Je prépare le dîner. أحضر العشاء. Je prépare le dîner. Je mange du chocolat. Je mange du chocolat. آكل الشوكولاتة. Je mange du chocolat. أتناول الشوكولاتة. Je mange du chocolat. Je bois mon café. Je bois mon café. أنا أشرب قهوتي. Je bois mon café. أنا أشرب قهوتي. Je bois mon café. Je me prépare. أنا أستعد. Je me prépare. Je me prépare. أنا أستعد. Franchement, je ne sais pas quoi faire. Franchement, je ne sais pas quoi faire. بصراحة لا أعرف ما سأفعل. Franchement, je ne sais pas quoi faire. Franchement, je ne sais pas quoi faire. بصراحة لا أعرف ماذا أفعل. وصلنا إلى نهاية الحصة، إلى حصة مقبلة إن شاء الله. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم منها كثيرا، ولا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، ولا تنسوني من الإعجاب والتعاليق المحفزة لتشجيعي أيضا
على الاستمرار والمزيد من العطاء. إلى اللقاء وبالتوفيق للجميع.